Las recientes lluvias no fueron impedimento para que continúen los trabajos en los pasos superior e inferior en el periférico de la Juventud, esto a la altura del Ortiz Mena y Geranios. De acuerdo con la Dirección de Obras Públicas, la obra en conjunto lleva un avance del 20%. Sin embargo, en lo que corresponde al paso inferior de la Geranios, ya es notorio el gran hoyo, por lo que esperan los últimos detalles para colocar el concreto hidráulico en las partes laterales y lo que serán los carriles de circulación. Mientras tanto, el paso superior a la altura del Ortiz Mena ya toma el nivel para los soportes en lo que colocarán las traves. Prevén que para los meses de agosto y septiembre esta nueva infraestructura esté lista para el uso de la ciudadanía, lo que vendrá a agilizar el tráfico en el sector, ya que los semáforos provocaban largas filas. Tiempo.com.mx